Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum kepada teman-teman yang menonton video ini. Tajuk video pada hari ini adalah perbezaan ilmu-ilmu harimau di Nusantara. Harimau keramat, harimau jadian, saka harimau, dan semangat harimau. Apakah perbezaan dan bagaimanakah penjelasan tentang setiap satunya? Sila lihat video ini selanjutnya. Di Nusantara ini khususnya, terdapat banyak sekali ilmu atau amalan-amalan yang berkaitan dengan harimau ya teman-teman. Dalam banyak-banyak ilmu atau amalan begitu, saya boleh bagikan ia mengikut 4 jenis yang besar berdasarkan persamaan atau perbezaan masing-masing. 4 jenis ilmu harimau yang terdapat di Nusantara adalah seperti berikut. Pertama, harimau keramat. Kedua, harimau jadian. Ketiga, saka harimau, dan keempat, semangat harimau. Saya akan menjelaskan setiap satunya dan memberikan beberapa contoh berdasarkan legenda dan kisah-kisah masyarakat, yakni folklore di sesuatu daerah yang berkaitan ya teman-teman. Begini penjelasan tentangnya. Pertama, harimau keramat. Panggilan atau gelaran lain bagi harimau keramat adalah harimau datuk, tok harimau, moyang harimau, harimau sahabat atau harimau gaib. Harimau keramat adalah jenis harimau yang tetap berada atau mendiami sesuatu kawasan tertentu sejak sekian lama. Mereka sangat berpegang pada tanggung jawab untuk menjaga wilayah, kerajaan, daerah atau pegunungan yang berada di dalam lingkungan kediaman mereka, dan akan berusaha agar tiada berlaku persengketaan di antara keturunan mereka dengan golongan manusia biasa. Harimau keramat boleh berasal dari harimau yang sebenar, sekelompok manusia yang mempunyai ilmu merubah diri menjadi harimau, atau sekelompok bunian, yakni jin Islam yang boleh mengubah diri mereka menjadi harimau. Gunung Raya di daerah Kerinci, Sumatera, Gunung Angsi di Negeri Sembilan, Gunung Ledang di Negeri Johor, dan Gunung Jerai di Kedah adalah contoh tempat keberadaan mereka. Agak mudah untuk menentukannya ya teman-teman. Di gunung, bukit, atau hutan mana yang terdapat kelibat harimau, disitulah mereka, yakni harimau keramat ini, selalu berada. Biasanya mereka akan memilih puncak-puncak gunung untuk membina perkampungan atau kerajaan mereka. Dari puncak gunung itulah nanti wilayah yang dijaga oleh mereka dapat dipantau dengan mudah. Selain melihat kelibat harimau di sesuatu pegunungan tadi, untuk menentukan keberadaan mereka adalah dengan mendengar legenda-legenda dan kisah-kisah rakyat, yakni folklore yang berada di sekitarnya. Tentunya tidak akan lari dari kisah-kisah harimau tadi. Kelompok harimau keramat, yakni di kampung atau kerajaan mereka, biasanya tidak akan terikat dengan golongan manusia biasa. Mereka malah mampu melindungi kampung atau kerajaan mereka daripada kelihatan pada mata kasar. Ilmu begini ada persamaan dengan ajian panglimunan, ilmu halimunan, engkelimun, perabun atau lain-lain, namun dengan kemampuan lingkungan skala yang lebih besar. Mereka juga mempunyai ilmu yang dinamakan deria tanah, yaitu dengan menyentuh tanah mereka dapat mengetahui perkara-perkara yang sedang terjadi di dalam lingkungan kawasan tersebut. Ilmu begini juga ada persamaan dengan ilmu terawangan, remote vision atau pandangan jauh, namun mempunyai keunikan yang tersendiri. Walaupun begitu, dalam keadaan tertentu, kelompok harimau keramat boleh membuat persetujuan bersama perkampungan atau kerajaan manusia biasa untuk menjaga hubungan baik agar tiada berlaku persengketaan atau pertumpahan darah sesama mereka. Dalam keadaan tertentu juga, harimau keramat boleh menjadi sahabat kepada orang-orang yang mampu memahami dan berkomunikasi dengan mereka. Kerana itulah harimau keramat ini juga digelar sebagai harimau sahabat. Berikut adalah satu contoh yang berkisar pada kisah legenda dan kewujudan harimau keramat ini ya teman-teman. Legenda Bujang Nunggal dan Putri Harimau Pesemah, Kerinci, Jambi, Sumatera. Pada zaman dahulu terdapat sebuah kampung yang terletak di kaki Gunung Raya, Kerinci. Seorang pemuda bernama Bujang Nunggal telah menemani istrinya yang sedang mengandung melalui sebuah laluan kecil di tepian hutan yang berada di kaki Gunung Raya.
Bujang Nunggal berjalan lebih perlahan daripada istrinya karena turut memburu rusa dan mencari herbah hutan. Si istri tadi sedang mengidam untuk merasa daging rusa. Sedang istrinya berjalan, tiba-tiba dia terserempak dengan seekor harimau betul-betul berada di hadapannya. Dia menjadi panik dan menjerit ketakutan. Bujang Nunggal bergegas berlari menuju ke arah istrinya dan juga melihat harimau yang besar itu. Karena khawatir istrinya diserang, dia segera mengambil kerisnya dan membaling ke arah harimau itu. Keris tadi terpacak di pinggang harimau tersebut dan harimau itu pun segera melarikan diri. Beberapa hari kemudian Bujang Nunggal pergi lagi ke hutan itu. Tiba-tiba dia bertemu dengan seorang lelaki yang mengaku bahwa dirinya adalah seorang hulu balang raja negeri Pasemah. Atas perintah raja, beliau meminta pertolongan Bujang Nunggal agar mengobati putri raja yang sedang sakit. Menurut hulu balang itu, raja negeri Pasemah akan mengawinkan putrinya itu dengan orang yang mampu mengobatinya dan memberikan harta yang banyak kepadanya jika berjaya. Bujang Nunggal bersetuju untuk mengobati putri itu dan memulakan perjalanan jauh menuju ke negeri Pasemah yang berada di puncak Gunung Raya. Raja diperkenalkan kepada Bujang Nunggal dan setelah itu membawanya berjumpa dan melihat putri yang sakit. Alangkah terperanjatnya Bujang Nunggal karena penyebab putri itu sakit adalah karena sebilah keris terpacak di pinggangnya dan menurut raja, tiada seorang pun yang mampu mencabutnya. Keris itu tidak lain adalah keris Bujang Nunggal sendiri yang telah dibalingnya ke arah harimau pada beberapa hari yang lalu. Dia telah berjaya mencabut keris itu dan raja telah menawarkan untuk memberi harta yang banyak kepadanya dan sanggup mengawinkannya dengan putri tadi. Dia menjadi serba salah karena dia sebenarnya telah pun beristri. Namun karena rasa bersalah yang amat sangat, dia pun bersetuju dikawinkan. Bujang Nunggal tinggal di istana bersama putri tadi untuk beberapa lama, sehinggalah suatu hari putri itu telah mengandung. Akhirnya putri tadi melahirkan seorang anak lelaki. Setelah beberapa tahun, Bujang Nunggal berasa rindu untuk melihat anak dan istrinya yang pertama di kampung. Dia berterus terang kepada putri dan menyatakan hasrat untuk bertemu mereka. Hasratnya diizinkan oleh putri dan mereka bersama anak lelaki tadi segera berangkat ke kaki Gunung Raya. Sebelum itu raja sempat berpesan agar putri dan anak lelakinya tidak boleh meminum air terus dari sungai. Jika hendak meminum haruslah diletakkan di atas daun terlebih dahulu, kemudian barulah meminum dari daun tersebut. Jika pantang itu dilanggar, raja khawatir mereka akan berubah menjadi harimau. Perjalanan mereka agak jauh, mereka kehausan dan keletihan. Mereka menjadi lupa pada pesanan raja dan meminum air terus dari sungai tanpa menggunakan daun. Putri dan anak lelakinya berubah menjadi harimau. Karena itu Bujang Nunggal sahaja yang boleh meneruskan perjalanan, sedangkan putri dan anak lelakinya tadi terpaksa balik ke istana. Bertahun-tahun Bujang Nunggal bersama dengan istri pertama dan anak lelakinya. Sehinggalah kedua-dua anak lelaki berlainan ibu itu membesar dengan sihat. Yang seorang hidup di kampung di kaki Gunung Raya dan yang seorang pula hidup di negeri Pasemah di puncak Gunung Raya. Tahun berganti tahun dan zaman berubah sehingga kedua mereka tidak mengenal sesama sendiri. Dan berlakulah persengketaan kerana saling tersalah sangka. Pertarungan telah berlaku di antara mereka mengakibatkan kaki salah seorangnya menjadi timpang. Karena itu dia dipanggil Tok Tingkis atau Moyang Tingkai. Tingkis atau Tingkai bermaksud timpang. Menyadari persengketaan itu berpunca karena saling tidak mengenal sesama saudara. Bujang Nunggal telah memanggil kedua mereka dan menasihati sambil memberi penjelasan tentang kedudukan perkara sebenar. Akhirnya persetujuan dibuat agar saling menjaga hubungan baik di antara sesama kelompok atau kaum. Disitulah bermula persaudaraan atau persahabatan di antara mereka.
Dalam legenda dan kisah-kisah masyarakat yakni folklore Nusantara terdapat nama-nama khusus yang merujuk berkaitan harimau keramat begini ya teman-teman. Di antaranya yang terkenal adalah Tuk Cepuh, Tuk Putih, Tuk Sagor, Tuk Belian, Kilat Senja, Kilat Hitam, Si Tampuk Manggis, Si Amang-Amang, Rincing Emas, Tuk Ringgo, Tuk Dengkis, Tuk Tepuk, dan Tuk Tingkis tadi. Masing-masingnya mempunyai kisah yang tersendiri tentang hubungan persahabatan dengan manusia. Legenda-legenda mereka telah diperkatakan dalam cerita masyarakat yang berbeza di Nusantara. Pada video yang lalu bertajuk Kewujudan Harimau Jadian di Tanah Melayu, ada saya selitkan 11 kisah tentang kewujudan mereka. Kisah nomor 2 yakni Kampung Harimau Jadian Gunung Angsi Negeri Sembilan, dan kisah nomor 3 yakni legenda Harimau Dengkis dan Tepuk Kesultanan Johor juga berkaitan dengan harimau keramat begini. Kisah Prabu Siliwangi dari Pejajaran juga berkaitan dengan harimau keramat. Namun saya tidaklah menceritakan kisahnya di video kali ini ya teman-teman. 2. Harimau Jadian. Panggilan atau gelaran lain bagi harimau jadian adalah Jindaku, White Tiger, manusia harimau atau Hala. Harimau jadian adalah seorang manusia yang boleh mengubah dirinya menjadi seekor harimau. Sama ada separuh badannya menjadi harimau atau seluruh badannya menjadi harimau. Kisah awal tadi yakni tentang legenda Bujang Nunggal dan Putri Harimau Pasemah tadi ada diceritakan tentang sekelompok manusia yang mempunyai ilmu yang boleh mengubah diri mereka menjadi harimau. Mereka mempunyai sebuah kerajaan beraja yang dinamakan Negeri Pasemah, berada di puncak Gunung Raya, Kerinci, Jambi, Sumatera. Menurut Pendeta Za'abah yakni Tan Sri Zainal Abidin Ahmad, sastrawan negara, di dalam catatannya tentang kisah masyarakat yakni folklore, di puncak Gunung Angsi Negeri Sembilan juga terdapat sebuah perkampungan harimau jadian begini. Kisah itu turut saya selitkan di dalam video yang lalu, yakni bertajuk Wujudan Harimau Jadian di Tanah Melayu. Dalam perkara harimau jadian begini, seseorang manusia boleh mengubah dirinya menjadi harimau adalah kerana ilmu yang dia pelajari. Ilmu Allah itu luas ya teman-teman, manusia cuma mengetahui sedikit saja daripadanya. Ilmu harimau jadian yakni mampu berubah menjadi harimau ini terbahagi kepada 3 sebabnya, terpulang kepada pencapaian pengamal atau orang itu sendiri. Berikut adalah 3 sebab dan penjelasan tentangnya. Pertama, kerana kemustajabannya. Kedua, kerana ilmunya yang khusus. Ketiga, kerana kebergantungannya. Pertama, kerana kemustajabannya. Di dalam beberapa video yang lepas, contohnya video Kota Badan, ilmu pasak besi atau video ilmu batin hawa jauh pakar Saidina Ali, yakni tentang amalan-amalan yang sukar. Ada saya jelaskan berkenaan dengan senarai keperluan agar dapat menguasai amalan-amalan yang sukar. Saya tidaklah mengulanginya lagi ya teman-teman, namun hanya menyebutkan perkara-perkara yang penting saja. Di antara perkara-perkara yang penting itu adalah: pertama, mendalami ilmu tauhid. Kedua, melakukan pembersihan hati melalui zikir, puasa, ibadah, amal kebaikan, berbaik sangka, dan lain-lain. Ketiga, mengalami muhadarah yakni kepekaan hati, mukasyafah yakni halangan tersingkap, dan musyahadah yakni penyaksian tentang rahsia alam. 4. Peka terhadap tenaga ruh yang menyusul zahir dan nafas. 5. Mencapai sekurang-kurangnya tingkat 4 ruh manusia, yakni ruh tenang atau nafsu mutmainah. Itu tadi adalah 5 perkara paling utama yang boleh disimpulkan daripada senarai-senarai keperluan yang panjang sebelumnya, yakni di dalam video-video terdahulu. 5 perkara itu telah disusun menurut turutan yang sepatutnya. Bermakna perkara nombor 1 yakni tauhid adalah permulaan. Jika berjaya bersambung ke perkara nombor 2 yakni pembersihan hati. Jika berjaya bersambung ke perkara nombor 3 yakni mukasyafah dan musyahadah. Jika berjaya bersambung ke perkara nombor 4 yakni tenaga ruh. Dan jika berjaya bersambung pula ke perkara nombor 5
yakni sekurang-kurangnya nafsu mutmainah. Itulah prosesnya. Nafsu mutmainah atau ruh tenang adalah berada pada tingkat 4 ruh manusia. Pada tingkat inilah seorang pengamal itu menjadi seorang yang mustajab. Alangkah baiknya jika pengamal terus berusaha mendekatkan diri kepada penciptanya, yakni Allah. Tingkat ruhnya akan bertambah, yakni mencapai nafsu radiyah atau ruh menerima atau ridha. Pada tingkat inilah kemustajabannya tadi juga meningkat dan pertolongan Allah yang dinamakan ma'unah boleh terjadi. Jika pengamal mampu mencapai tingkat selanjutnya, yakni nafsu mardiyah atau ruh diridai atau radiyallah, pada tingkat inilah kemustajabannya tadi juga bertambah meningkat dan pertolongan Allah yang dinamakan karomah atau keramat boleh terjadi. Itulah yang saya maksudkan dengan kerana kemustajabannya tadi pada ilmu harimau jadian itu ya teman-teman. Mereka menjadi mustajab pada apa-apa amalan atau doa-doa mereka. Dengan kata lain, mereka menuju ke arah kewalian, yakni wali Allah. Pada video sebelum ini, yakni bertajuk Kewujudan Harimau Jadian di Tanah Melayu, ada saya ceritakan tentang legenda harimau Tuk Paroi dan Raja Besiung melawan Kampar. Tuk Paroi bukan sahaja dapat menukarkan dirinya menjadi harimau, namun juga boleh menukarkan dirinya menjadi kucing hitam, yakni semasa bertemu dengan Tuk Gunung Ledang. Membesarkan dirinya sehingga setinggi pokok meranti, malah menukarkan dirinya menjadi seekor harimau yang saiznya sebesar sebuah bukit, yakni ketika bertarung dengan Tuk Gunung Ledang. Ia berkaitan dengan sejarah kenapa bukit itu dinamakan Bukit Putus ketika ini yang terletak di Negeri Sembilan. Perkara hampir serupa juga terjadi kepada Kampar, yakni seorang pemuda yang melawan Raja Besiung. Kampar mampu menukarkan dirinya menjadi haiwan-haiwan yang ganas dan besar, termasuk ular yang sebesar pokok kelapa dan harimau yang sebesar seekor lembu jantan. Begitulah sebagaimana yang dikisahkan di dalam hikayat Merung Mahawangsa, yakni sejarah tentang kerajaan Kedah Tua. 2. Kerana ilmunya yang khusus. Berbeza dengan sebab atau jenis yang pertama tadi, yakni kerana kemustajabannya. Sebab yang kedua ini pula adalah kerana penguasaan seseorang terhadap ilmu harimaunya yang khusus. Jika sebab pertama tadi pengamal boleh menukarkan diri mengikut kehendaknya, yakni termasuk ular yang besar, harimau sebesar bukit, membesarkan diri menjadi setinggi pokok meranti, menjadi kucing hitam atau lain-lain kerana kemustajabannya. Pada sebab kedua ini pula ia tidak terjadi begitu. Mereka hanya boleh menukarkan diri menjadi harimau sahaja, bukan yang lain, kerana ilmu harimaunya yang khusus tadi. Dalam legenda Bujang Nunggal dan Putri Harimau Pesemah Kerinci, Jambi, Sumatera tadi, si putri boleh menukarkan dirinya menjadi harimau. Begitu juga anaknya yang bertukar menjadi harimau setelah melanggar pantang, yakni tidak menggunakan daun sebagai alas atau cangkir minuman. Malah seluruh negeri Pesemah di puncak Gunung Raya itu adalah harimau jadian. Namun mereka hidup malah seperti manusia biasa. Di dalam video yang lalu yakni bertajuk Kewujudan Harimau Jadian di Tanah Melayu, kisah keempat adalah tentang buku Malay Sketches oleh Frank Swettenham, yakni 1895, yang merupakan residen British di Perak. Beliau menulis tentang kisah 4 orang pemuda yang mendatangi sebuah kampung dan setelah itu disusuli kes kehilangan haiwan-haiwan ternak. Setelah beberapa ketika mereka pergi ke kampung yang lain. Akhirnya mereka kembali lagi namun hanya bertiga dan membawa bangkai seekor harimau. Kisah ini juga merupakan contoh untuk sebab yang kedua ini ya teman-teman. Yakni mampu mengubah dirinya menjadi harimau jadian kerana ilmu harimaunya yang khusus, bukan kerana kemustajabannya atau bukan kerana kebergantungannya. 3. Kerana kebergantungannya. Sebab ketiga seseorang boleh bertukar menjadi harimau jadian adalah kerana kebergantungannya.
Seseorang pengamal itu terlalu bergantung kepada ilmunya tanpa mengira sebarang risiko, bebanan, kesan atau akibat yang bakal ditanggung sama ada oleh dirinya sendiri, keluarga, orang atau masyarakat di sekitarnya, malah cucu cicit atau keturunannya nanti. Perkara begini selalu berkaitan dengan saka harimau, atau juga dipanggil semangat hutan, hantu rimau, harimau akuan, atau harimau jelmaan. Gelaran saka harimau di kalangan masyarakat Melayu adalah agak umum ya teman-teman. Karena itu kekeliruan boleh terjadi berkenaan dengan takrifnya yang lebih tepat. Banyak sumber-sumber catatan atau artikel yang saya temui gagal membezakan di antara saka harimau, harimau keramat, harimau jadian, atau semangat harimau. Kebanyakan sumber-sumber tadi lebih cenderung memanggil semua ilmu yang berkaitan dengan harimau adalah saka harimau. Itu pandangan yang tidak tepat ya teman-teman. Perkara begini harus lebih diteliti karena kesilapan atau kekeliruan dalam mentafsir akan menjadikan kesemuanya menjadi rusak atau tercemar. Karena nilai setitik rusak susu sebelahnya. Itulah yang saya coba sampaikan di dalam video-video sebegini, yakni penjelasan atau pencerahan tentang sesuatu. Oleh itu saya lebih memilih untuk memanggil sebab ketiga ini sebagai semangat hutan atau hantu rimau berbanding saka harimau tadi, yakni atau harimau jelmaan dan harimau akuan. Dalam kes begini pengamal akan menyuruh semangat hutan, hantu rimau, harimau jelmaan, harimau akuan, atau saka harimau tadi dengan bacaan-bacaan seruan dan pemujaan beserta dengan persediaan-persediaan sebelumnya, yakni seperti perasapan, sesajin, tumbal atau kurban, alatan tertentu atau sebagainya. Semangat hutan atau hantu rimau adalah berasal daripada makhluk halus, yakni jin syaitan, yang akan memberikan persyaratan tertentu jika ingin menjadikannya pendamping atau khadam bagi pengamal tersebut. Disinilah perjanjian akan berlaku di antara pengamal dengan makhluk halus yang bakal dijadikan pendamping itu. Pengamal akan terikat dengan persyaratan yang terdapat di dalam perjanjian itu. Itulah yang dimaksudkan dengan kebergantungan yang saya sebutkan di awal tadi. Dalam keadaan tertentu, pengamal menjadi serasi dengan pendampingnya itu, hubungan menjadi lebih erat dan komunikasi di antaranya boleh terjadi. Pengamal yang memiliki pendamping dari kalangan semangat hutan, hantu rimau, saka harimau, harimau jelmaan atau harimau akuan ini boleh mengubah dirinya menjadi harimau jadian dengan keizinan kedua-dua pihak. Pengamal memberi keizinan agar jasad dirinya diambil alih dan pendampingnya pula bersetuju untuk membantu kerana keakraban mereka. Berubahlah dia menjadi harimau jadian, yakni pada masa-masa tertentu yang diperlukan. Contoh tentang kisah seperti ini ada saya muatkan di dalam video yang lalu, yakni kewujudan harimau jadian di tanah Melayu. Pada kisah ke-9, yakni filem Si Tora Harimau Jadian, yakni 1964 arahan P. Ramlee, dan kisah ke-10, yakni filem Waris Jari Hantu, yakni 2007 arahan Suhaimi Baba. Kisah ke-6 tentang buku Frontier of Fear oleh Peter Baumgart, yang di dalamnya menceritakan berkenaan ekspedisi Inggris ke Tanah Melayu pada tahun 1899, juga berkaitan dengan perkara ini, di mana mereka telah bertemu dengan seorang dukun orang asli yang mengaku dirinya boleh bertukar menjadi harimau jadian. Beliau akan menyiapkan kelengkapan membakar kemenyan, mengasapkan dirinya dan membuat bacaan-bacaan seruan dan pemujaan terhadap semangat hutan. Beliau akan menjadi harimau jadian selama 7 hingga 9 hari. Selepas itu bertukar semula menjadi manusia sedia kala. Itulah tadi penjelasan tentang harimau jadian, cindaku, tiger, manusia harimau atau hala ya teman-teman. Dan penyebabnya mengikut jenisnya sama ada kerana kemustajabannya, kerana ilmunya yang khusus atau kerana kebergantungannya. Penyebab yang ketiga tadi adalah kerana kebergantungannya yang merujuk kepada perjanjian pengamal dengan pendampingnya, yakni semangat hutan, hantu rimau, saka harimau, harimau jelmaan atau harimau akuan tadi. 3. Saka harimau.
Panggilan atau gelaran lain bagi saka harimau adalah semangat hutan, hantu rimau, harimau jelmaan, atau harimau akuan. Seperti penjelasan sebelumnya, mereka berasal dari makhluk halus, yakni jin syaitan, yang menjelmakan diri menjadi seekor harimau atau seakan rupa harimau. Karena itulah ia juga dipanggil harimau jelmaan tadi. Perkataan akuan pula bermaksud mengaku atau mengistiharkan diri. Jadi istilah harimau akuan bolehlah ditakrif sebagai makhluk halus itu mengaku atau mengistiharkan atau menunjukkan diri seperti harimau. Itu maksudnya ya teman-teman. Tujuan pengamalnya mendapatkan pendampingnya itu adalah untuk penjagaan diri, keselamatan keluarga dan harta benda, menjaga kebun dan kawasan milik tuannya, untuk mengobat atau merawat, membidani ibu-ibu mengandung atau apa-apa juga permintaan tuannya. Saka harimau ini berbeza dengan harimau keramat atau harimau jadian seperti penjelasan sebelumnya. Namun dalam keadaan tertentu, pemilik saka harimau juga boleh menukarkan dirinya menjadi seakan harimau jadian. Untuk itu pengamal atau pemiliknya haruslah dapat berkomunikasi, menjalinkan hubungan erat dan serasi dengan pendampingnya, sehingga keizinan atau persetujuan boleh dibuat yang membenarkan jasad dirinya diambil alih. Pemilik saka harimau ini adalah manusia biasa yang mana jangka hidupnya tidaklah lama. Sedangkan pendampingnya itu pula adalah dari makhluk halus, yakni jin syaitan, yang mana jangka hidupnya boleh mencapai ribuan tahun. Ketika si pemiliknya telah tua, dia harus mewariskan saka harimaunya kepada orang-orang yang dirasakan layak. Selalunya mereka akan memilih anak-anak, cucu, cicit, atau saudara mara dari keturunannya sendiri. Jika pengamal tidak mewariskannya dari awal, maka menjelang kematian dia akan sukar menghembuskan nafasnya. Ini karena makhluk halus tadi boleh mengambil alih jasad dirinya. Tidak ingin kehilangan tuannya dan mahu tuannya terus hidup bersamanya. Itulah yang saya sebutkan sebagai kebergantungan tadi. Si pemilik atau pengamal bergantung kepada pendampingnya, dan si pendamping pula bergantung kepada pemiliknya atau tuannya. Walaupun tuannya itu telah pun tua dan bersedia untuk mati. Jika sebelum mati pemiliknya tidak sempat mewariskan saka harimaunya itu kepada orang lain, masalah akan berlaku. Saka harimaunya itu akan mencari-cari tuan yang baru. Begitu juga jika sebelum mati pemiliknya sempat mewariskan saka harimaunya kepada orang lain, masalah juga akan berlaku. Masalah itu akan terjadi karena ilmu yang dimiliki oleh pemilik asal, yakni nenek moyangnya itu, tidaklah sama dengan ilmu pengetahuan pemilik baru. Malah dalam kebanyakan kes, pemilik baru tidak menyadarinya, menolaknya, tidak menginginkannya, dan mahu menghapuskannya dengan pelbagai cara dan rawatan. Mereka menjadi ketakutan, hidup menjadi porak-poranda, sakit yang berterusan, kerasukan, dan lain-lain. Pemilik baru tiada ilmu atau kemahiran untuk berkomunikasi dengannya. Pemilik baru juga tiada pengetahuan tentang persyaratan, pantang larang, keperluan, sesajin, tumbal atau korban atau lain-lain yang berkaitan. Bacaan-bacaan yang harus disampaikan juga tidak diajarkan. Hanya jika ada maklumat yang lengkap tentang berbagai perkara sebelum mewarisinya daripada pemilik asal dan keizinan kedua pihak, barulah perkara begitu tidak terjadi. Keadaan begini digambarkan di dalam film Waris Jari Hantu, yakni 2007, arahan Suhaimi Baba pada video yang lalu, di mana keizinan dan persetujuan telah diperolehi daripada pemilik asal, yakni Tok Wan Rimau, kepada pewaris baru, yakni Tina. Seterusnya kepada pewaris pengganti, yakni Ari. Bagi yang mengalami masalah begini haruslah pergi berubat ya teman-teman. Itu adalah jalan ikhtiar. Berdoa berikhtiar, barulah bertawakal. Kesembuhan adalah datang daripada Allah semata-mata. Masalah sukar untuk mati hanya boleh berlaku kepada pemilik saka harimau, yakni semangat hutan, hantu rimau, harimau jelmaan atau harimau akuan ini. Ini karena penjelasan yang telah saya nyatakan di awal tadi, yaitu pendampingnya itu tidak mahu meninggalkannya walaupun pemiliknya bersedia untuk mati.
yakni karena sudah tua. Itulah juga yang dimaksudkan dengan kebergantungan tersebut. Masalah begini yakni sukar untuk mati tidak berlaku bagi pemilik ilmu harimau keramat, harimau jadian yakni yang tidak disebabkan saka harimau atau pemilik ilmu semangat harimau. Sebabnya adalah sama, yaitu tiada kebergantungan terhadap makhluk-makhluk lain tadi pada kedua-dua pihak, yakni pemilik atau pendamping. Bermakna tiada makhluk halus yang akan cuba menghalang jika ajal telah menjelang. Sukar mati bukanlah satu-satunya masalah yang akan timbul bagi pemilik saka harimau, yakni semangat hutan, hantu rimau, harimau jelmaan, atau harimau akuan ini ya teman-teman. Malah banyak lagi masalah lain seperti mayat pemilik hilang dari kuburnya, mayat menjadi bangkit, masalah kepada pewaris baru atau keturunan-keturunannya. Jauhi amalan atau ilmu-ilmu begini ya teman-teman. 4. Semangat harimau. Ini adalah jenis ilmu harimau yang paling mudah didapati di mana-mana berbanding dengan ilmu-ilmu harimau yang sebelumnya, yakni berbanding ilmu-ilmu harimau keramat, harimau jadian atau saka harimau. Ilmu semangat harimau terbagi kepada dua jenis yang utama, yaitu pertama melalui bacaan, kedua melalui gerakan. Ilmu semangat harimau yang disampaikan melalui bacaan juga dipanggil doa harimau, jampi harimau, atau kias harimau. Sementara ilmu semangat harimau yang disampaikan melalui gerakan juga dipanggil gerak harimau, silat harimau, atau bayang harimau. Ilmu semangat harimau yang disampaikan melalui bacaan boleh digunakan untuk berbagai tujuan yang berbeza seperti sebagai penggerun, pelemah semangat musuh, pembungkam, penunduk, untuk kewibawaan, pembangkit tenaga, ketangkasan, kekuatan, kepekaan ria, refleks, keberanian, semangat juang untuk kemenangan atau lain-lain. Berbeza tujuannya, tentu ada perbezaan juga pada bacaannya. Ilmu semangat harimau jenis yang pertama ini yakni melalui bacaan juga dipanggil doa harimau, jampi harimau, atau kias harimau. Apabila disebut jampi, masyarakat Melayu atau Nusantara keseluruhannya selalu mengaitkannya kepada perkara yang syirik. Syirik adalah perbuatan menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam apa jua bentuk, sama ada perkataan, pegangan, perbuatan, iktikad, yaitu dengan menjadikan sesuatu yang lain, yaitu makhluk bernyawa atau tidak, sekutu bagi Allah. Jika teman-teman pernah mempelajari kesusastraan Melayu, terdapat gaya-gaya bahasa yang beradab dan berbagai dalam menyampaikan maksud atau tujuan atau hajat yang tertentu. Ucapan-ucapannya selalu disertai dengan kata-kata pembayang dan kata-kata bermaksud. Ada pula ucapan-ucapannya hanya mempunyai kata bermaksud. Di dalamnya terkandung maksud atau tujuan atau hajat sebenar yang ingin disampaikan. Saya berikan contoh yang paling mudah seperti di bawah ya teman-teman. 2-3 kucing berlari, mana nak sama si kucing belang. 2-3 boleh kucari, mana nak sama cik adik seorang. Gaya bahasa yang beradab di atas dinamakan pantun 4 rangkap. Rangkap pertama diakhiri dengan bunyi atau huruf I, begitu juga dengan rangkap ketiga. Rangkap kedua dan keempat pula diakhiri dengan bunyi ang, yakni atau huruf J. Rangkap pertama dan kedua adalah kata-kata pembayang, dan rangkap ketiga dan keempat adalah kata-kata bermaksud. Di dalam rangkap ketiga dan keempat itu tadilah terkandung maksud atau tujuan atau hajat orang yang berpantun tadi. Sementara di dalam rangkap pertama dan kedua hanyalah pembayangnya sahaja sebelum maksud atau tujuan atau hajat yang sebenar diucapkan. Pantun di atas tadi adalah satu contoh gaya-gaya bahasa yang dinamakan puisi ya teman-teman. Puisi ini terbagi dua jenisnya, kebanyakannya berkias yang dipunyai makna di sebalik ucapannya. Puisi lama dinamakan puisi tradisional dan puisi modern dinamakan puisi modern atau sajak. Puisi tradisional lebih mendalam maksud di sebaliknya, sementara puisi modern atau sajak lebih mudah difahami maksudnya, kurang berkias pada ucapannya. Puisi itu berjenis-jenis gaya ucapannya dan dari kepelbagaian itulah ia dibezakan.
pantun, seloka, syair, gurindam, nazam, ratib, kasidah, pembilangan adat, nasyid, peribahasa, dan lain-lain adalah contoh-contohnya. Jampi adalah bahasa Melayu yang merujuk kepada ucapan-ucapan yang berkias. Di dalam setiap jampi terkandung maksud atau tujuan atau hajat atau doa di dalamnya. Ringkasnya jampi juga adalah doa yang berkias. Ia adalah doa sebenarnya. Jika di dalam masyarakat Melayu doa-doa berkias begini dinamakan jampi, di dalam masyarakat Jawa ia dinamakan mentera, dan di dalam masyarakat Arab ia dinamakan ruqyah. Perbezaannya adalah di dalam lingkungan masyarakat atau bahasa apa ia digunakan. Setelah kedatangan Islam, Nabi Muhammad SAW mengajarkan ruqyah atau jampi menggunakan ayat-ayat Al-Quran. Seperti surah Al-Fatihah, surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq, surah An-Nas, dan ayat kursi. Namun baginda membolehkan ruqyah atau jampi-jampi sebelumnya selagi tiada unsur-unsur kesyirikan di dalamnya. Itulah pentingnya kita memahami definisi syirik itu sendiri pada awal penjelasan tadi. Ilmu semangat harimau terbagi kepada dua jenisnya tadi, yaitu pertama melalui bacaan, kedua melalui gerakan. Di dalam masyarakat Melayu, jampi selalu digunakan, yakni untuk jenis yang pertama. Di dalam masyarakat Jawa pula, mentera selalu digunakan. Ilmu semangat harimau yang disampaikan melalui bacaan begini mengandungi hajat atau doa di dalam kata-kata bermaksudnya. Karena itu jenis yang pertama ini juga dipanggil doa harimau, jampi harimau, atau kias harimau. Maknanya jika di dalam sesuatu jampi itu terdapat perkataan harimau, ia cumalah kiasan ya teman-teman. Ia cumalah perumpamaan atau sesuatu yang diibaratkan. Masyarakat Melayu dan Nusantara keseluruhannya begitu erat hubungannya dengan alam semula jadi, yakni nature. Harimau pula adalah sosok haiwan yang berkaitan dengan alam semula jadi tadi. Harimau melambangkan keberanian, wibawa, kedaulatan, kepimpinan, kekuatan, ketangkasan, semangat juang, kekuasaan atau seumpamanya. Tidak heranlah ia selalu digunakan sebagai lambang, logo, atau jatah sesebuah negeri atau negara. Itulah kaitannya dengan ilmu semangat harimau tadi ya teman-teman. Jenis ilmu semangat harimau yang kedua adalah melalui gerakan. Jenis begini juga dipanggil gerak harimau, silat harimau, atau bayang harimau. Banyak sekali perguruan-perguruan silat yang menginspirasikan harimau sebagai ilham atau lambang pada sesuatu gerak zahir yang diajarkan di dalam silibus pembelajarannya. Baik ia berupa buah pukulan, bunga silat, jurus tertentu, teknik-teknik, gaya serangan, atau lain-lain. Ia juga sama seperti jenis yang pertama tadi, yaitu sebuah kiasan, perumpamaan, atau sesuatu yang diibaratkan. Karena itulah dari awal lagi ia dipanggil semangat harimau. Begitu sajalah perkongsian saya tentang sebuah video yang bertajuk Perbezaan Ilmu-Ilmu Harimau di Nusantara. Harimau keramat, harimau jadian, saka harimau, dan semangat harimau itu tadi ya teman-teman. Jika suka dengan video ini sila subscribe, like, dan komen ya teman-teman. Semoga bermanfaat video perkongsian dan penjelasan ini untuk menambah pengetahuan dan pemahaman kita. Sekian saja saya akhiri dengan Assalamualaikum.